ผู้ชมครับขอต้อนรับสู่วันที่2ของ BAV Hi-End Show ประจำปี 2023 นะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติมากๆนะครับจากคุณแม็กซ์นะครับในห้องของ Audio Force แต่ว่าคุณแม็กซ์เนี่ยเขาเดินทางมานะครับเพื่อจะ represent FYNE Audio นะครับทั้งนี้ละมีไฟล์อยู่มากมายแต่คนที่จะเล่าให้ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือคุณแม็กซ์นะครับMax, welcome to Thailand. Welcome to BAV Hi-End Show. Glad to have you with us. No, it's a pleasure to be here. That's right. I look forward to coming to Thailand. Yes, and we are very excited about FYNE Audio. We have seen so many speakers of FYNE since the beginning of the launch. I think was the 301. 301. 301. F301. It was a deal breaker for us. Yeah. Everybody love it. It's the size. It's price friendly. It's got great sound. Yes. But then after probably 2 years ago, it became a lot much more bigger than we thought. Yeah. No, it's interesting that you say that because going right back to the beginning of FYNE, which was really only 2017, and we were very successful, as you said, with the 300 series and then the 500 series. The important point is it has all been leading to this moment with the vintage products, really. Okay. You know, the F1 vintage product, the real high-end audiophile product. It has taken our head of design, acoustic design, Dr. Paul Mills, it has taken those 6 years from making those original or early, more budget-orientated products to develop and perfect the technology from everything that he had done in the past. Dr. Paul Mills had done a lot in the past. ก็บริษัทFYNE Audio นี่ครับก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับตั้งแต่ปี 2017 ตอนนี้อายุประมาณ6 ปีเท่านั้นประมาณแค่นั้นเองนะ ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ปี 2017 แต่ว่า Mr. Max เนี่ยเขาก็บอกว่าเพราะว่าความสำเร็จของซีรีส์ 3 แล้วก็ความสำเร็จตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยทำให้มันลีดมาถึงจุดเนี้ยที่ทำให้เราเกิดในรุ่นของ Classic Series ในรุ่นของ Vintage Series นะครับซึ่งแน่นอน Audio Force รู้อยู่แล้วว่าการตอบรับของแฟนคนไทยตั้งแต่ซีรีส์ 301 ที่เปิดตัวตอนแรกทำราคาแล้วก็ขายได้แบบถล่มทลายมาก ใช่ครับแต่นี้มันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่ทางเราเนี่ยก็จะต้องเปิดตัวในซีรีส์ที่เรียกว่าเป็น High-End แล้วเพราะเรารู้แล้วว่าในลำโพงซีรีส์นี้ที่มันประสบความสำเร็จมาเนี่ยมันพาเรามาถึงจุดนี้แล้วถูกต้องครับเนาะแล้วทีนี้เดี๋ยวคุณแม็กซ์เนี่ยเขาจะอธิบายในเรื่องของไดรเวอร์นะครับในเรื่องของได้ครับเราเริ่มต้นด้วยรุ่นของ Vintage Collection ดีไหมฮะ So you want to tell us a little bit about this Yeah, so this is the work of passion for Dr. Paul Mills. I think I was just going to say, you know, just to remind people that as much as FYNE Audio is only really 6 years old from 2017, but actually the individuals involved, including Dr. Paul, we have collectively, someone calculated almost 200 years experience in the hi-fi industry because we have worked for other brands as well. I mean, I personally have worked for other brands, including Wharfdale, Mission, Tannoy, you know, so ก็ทำงานให้กับหลายแบรนด์นะแล้วก็ดร. พอล มิลแล้วก็คณะทำงานของเขาเนี่ยแน่นอน FYNE Audio เนี่ยเกิดมาเมื่อปี 2017 เท่านั้นแต่ว่าในประสบการณ์ของเขาเนี่ยบวกไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า200 ปีอะใช่ครับของผู้บริหาร5 คนมานะผู้บริหาร5 คนเนี่ยเขามีโน้ตฮาวแล้วก็มีมาร์เก็ตติ้งที่ดีนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่า passion สำคัญที่สุดคือ passion is the key passion is the key and it was really a combination of the 5 of us the 5 guys we all arrived in our older age at the point and we thought what do we want to do so we thought we want to do something really for ourselves if it was our own brand what would we do for ourselves ผู้มีประสบการณ์5 คนมาประชุมกันคิดกันว่าเป็นเราจะทำยังไงเนาะว่าเราต้องการอะไรจาก product เพื่อให้ออกมาเป็นในสิ่งในแบบที่เขาจากประสบการณ์ของเขาอ่ะเขาอยากให้มันได้อะไรนี่คือน่าจะเป็นสิ่งที่เขาทำออกมาถูกต้องครับ So and this was it really it was a group of 5 friends that decided to set up their own brand and do it exactly as we want to do it you know with no
big brother or governing company saying you have to do this and you have to ไม่ think ฟัง about ใครแล้วเราต้องการนะจากคนแบบ passion จริงๆ เราต้องการอะไรไม่มี marketing มาคอยบอกว่า we want black we want glossy yeah or you have to save money on the drive unit ประหยัดเงินเขาไม่ประหยัดเงินเขาทุ่มทั้งหมดที่เขาต้องการ ใช่ครับเพื่อคนรัก เพื่อนแล้วเป็นเพื่อนด้วยนะ five friends five friends and we took the shackles off and we maybe invested too much of our own money into it เกินงบไปเยอะ so we wanted to make FYNE the number one not by volume because fantastic brands like the big brands like จะเป็นที่ Bose หนึ่งให้ได้ แต่ you know ไม่ได้สนว่าจะต้องขายให้ได้เยอะที่สุดคำว่าเป็นที่หนึ่งไม่ได้แปลว่า ไม่ได้เกี่ยวกับ ต้องเยอะที่สุด marketing ถูกไหม เกี่ยวกับ ต้อง performance unique ที่สุด ใช่ครับ ไหม number one by performance not by volume although I have to say in the last 2 years the volumes we are now doing around the world is incredible we FYNE sells to about 45 distributors all over the world which is incredible เจ้าแล้ว ทั่วโลก นะ เลย เขาไม่ได้สนวอลลุ่มแต่บังเอิญมันขายดีเหลือเกิน ถูกต้องครับ มันเกินที่เขาคิดไว้ ใช่เกิน คือ เป้า มิชชั่นของเขาแค่ต้องการให้เป็นที่หนึ่งแล้วก็เป็น the best เท่านั้น แต่ผลที่ตามมาเนอะก็เหมือนเวลาเราพูดว่าคนขยันยังไงสุดท้ายคุณก็ประสบความสำเร็จนะครับ ถูกต้องครับ we discovered people want the best they don't just want to get a product an old product for heritage because you can buy an old grandfather clock but it doesn't really tell the time very well anymore it just looks old you know you could buy an old vintage car which looks quite cool but actually it doesn't have any performance it doesn't run what we established very quickly that our customers want the traditional looks but with the very latest modern performance so this is why it's taken Dr. Paul Mills quite some time actually 6 years to develop the vintage products ครับอันนี้นี่เขาใช้เวลาพัฒนาถึง6 ปีนะพี่นะ ถูก แต่ ครั เขา บ ก็พยายาม ถู จะ กครับ ให้เพื่อนๆนักเล่นทั้งหลายนะครับเห็นภาพว่าแน่นอนคุณอาจจะมีความหลงใหลในเรื่องของวินเทจคลาสสิกเขาเปรียบเทียบเหมือนนาฬิกาเก่าๆใช่คุณแบบไปซื้อนาฬิกาเก่าๆก็ได้มันดูดีมันดูมีมูลค่าเนาะแต่มันก็ไม่ได้บอกเวลาได้เที่ยงตรงหรือคุณจะไปซื้อรถใช่ไหมฮะวินเทจแบบว่าคลาสสิกนะรถในสมัยที่เราเติบโตมาเห็นป้าพ่อขับ Volkswagen โอ้เครื่องวางหลังแต่วิ่งไปไม่ไกลก็ต้องเข้าอู่ ใช่ นะครับแต่ว่านั่นคือสิ่งสำคัญที่ดร.พอลเนี่ยเขาทำมาใช้เวลา6 ปีเพื่อจะ create ของ vintage look นี้แต่ performance จะต้องดีกว่าสมัยก่อน แต่ว่าเราต้องได้ feel เขาด้วยเนาะ ใช่ครับ Yes, sir. So Dr. Paul really wanted to, he was looking back at the past, at everything that he had designed and achieved in his illustrious career, but then he wanted to move forward. So the analogy would be, you take a Ferrari, they are very respectful and they love everything that they have achieved as a brand when they look back, but actually they are not really interested in the past because they're a proper engineering company, you know? Their passion is to now make something better, to always make something better, to embrace the technology. You know, so they have got one of the best, most historic brands ever. But the latest models, you know, they're hybrid cars, they're just fantastic. And that was really our inspiration for Dr. Paul, who also is a massive car collector. He has a fantastic collection of old Jaguars and Bentleys and all. He's fantastic. But he is passionate about moving to the next level, to improve, always improve. So actually what you have here is a very modern speaker. It looks traditional and it looks quite old, but it's not so. Not so. เทคโน เขา โล ก็เป ยี รียบเทียบเนาะเขาเปรียบเทียบให้เราดูว่าเนี่ยพอเวลาคนถึงจุดท็อปแล้วอะประสบความสำเร็จแล้วเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วอะมันก็จะเป็นเหมือนกับที่ต้องเอาชนะตัวเองด้วยที่ว่าเราต้อง move forward เขาก็ยกตัวอย่าง Ferrari อย่างเงี้ย Ferrari เนี่ยเขา move forward ตลอดนะครับเขาไม่เคยที่จะมองทั้งนั้นที่เขาเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วจริงๆอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้อาจจะใช้เทคโนโลยีเก่าแต่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าพอเขาไม่ใช่เขาจะต้องทำอย่างเนี้ยเขายกตัวอย่างตัวนี้อาจจะเห็นว่ามันดูเก่ามันดูคลาสสิกมันดูวินเทจแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเรียกว่าอะไรแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าอย่าให้รูปร่างเนี้ยหลอกคุณผู้ชมตัวนี้คือ latest technology ที่มี ถูกต้องครับ
Yeah, so it's always easier and cheaper to make something, to take something that already exists and just tweak it. Not interested. That's it. We would never have set up FYNE if that's all we wanted to do. We wanted to do something different. It's taken a long time to develop everything. Okay. I think the important thing with this product, there's actually 4 vintage models in the range. We have a small 5-inch, which I will show you in a minute, and then we have the vintage 10, vintage 12, and This is and then vintage 10. and then The 12. this is my jet lag. You see, Okay. my flying. หลงลืมไปนิดหน่อยครับตัวนี้คือ vintage And then 12 so we have the big guy in one of the other rooms, the 15. Yeah, we talked about Yeah, it. We talked about and we have the 10 here. This is the 10. This is the 10. เหมือนกันนะครับต่างกันที่ขนาดของไบรเลย10ก็คือเนี่ยครับเขียนไว้เลยนะ engrave ไว้เลยว่า 10 นะครับคือ 10 นิ้ว 12 คือ 12 And the 12. And So there's a 5, 10, yeah 12. 5ที่อยู่ข้างนอกอยู่ในตู้โชว์สวยหรูเลยนะแต่เดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะ Yeah. ไป ได้ครับอย่าไปชมกัน So even though there's only 4 speakers, I'm Yeah. getting confused. So the vintage, out of the 4 speakers, the first one that we made was this one, was the vintage 12. And it's called a vintage 12 because ธรรมดา vintage เนี่ยครับมี 50 แล้วก็ ถูกต้องครับ 12 เป็นโมเดลแรกที่เขาพัฒนานะไม่ได้พัฒนาจากตัวเล็กก่อน ใช่ครับ 12 เป็นตัวเปิดตัวรุ่นแรก เป็นตัวเปิดตัว ครับ and it was the wait was worth it because when we launched this vintage 12 about 6 months ago, it immediately, if I can just picture here, it immediately ก็ won 6 เดือนที่แล้ว arguably the hardest thing to achieve is the Stereo Sound Grand Prix Award in Japan. เขาบอกว่าคุณภาพรางวัลที่เขาได้มาเนี่ยครับ ครั ก็ บ คือ Street Stereo Sound Grand Prix นะครับ Grand Prix ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถู นี่ กต้อง เป็นรางวัลที่การันตีแล้วเขาบอกได้เลยว่ามันยากมากนะครับที่จะได้อวอร์ดตัวนี้มานะครับ So this is probably the hardest accolade to achieve in the world. The Japanese are they understand these products. So immediately they saw this product and they understood that everything that we did. They loved it. They took it apart. They listened to it. Everything. So the vintage 12 was the first model that came out, followed by the 10, and then the big vintage 15. And the tiny vintage 5 came around about 2 months ago. So there's 4 models in the range. So the main heart or the engine, as we call it, of these products is the point source drive unit, which again is the very latest technology. โอเคครับส่วนที่ยากที่สุดนะครับในการที่จะผลิต ไม่ใช่รูปแบบของเขานะครับแต่คือไดรเวอร์ตัวนี้นะครับไดรเวอร์ตัวนี้มีความละเอียดอ่อนมากนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ผลิตออกมาเนี่ยเรียกว่า the hardest คือยากที่สุดคือตัวนี้ใช่ไหมครับ It's incredibly difficult to manage. So we went right back to the drawing board, and if I was to take this drive unit out, the chassis or the basket is die-cast aluminium. It even has the FYNE audio logo in the casting of it. So we don't buy anything from anyone else. This product is made in our factory in Scotland. It's a real working factory. Dr. Paul is in there every day working on the products. We have just invested in อลูมิเนียมนะครับแล้วก็ในนั้นก็จะแคสในตัวคำว่า FYNE AUDIO อยู่ทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคือจะมีดีเทลเยอะมากแล้วก็ผลิตเลยดร. Paul นี่ก็คืออยู่ที่ manufacturer ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้พนักงานหรือคนอื่นก็ทำไปนะคือเขาคุมทั้งสเต็ปเลยนะคือเขาซีเรียสมากตัว unit point source ที่เป็นเทคโนโลยีเอกสิทธิ์นะครับ We discovered that the traditional double roll surround system had issues, so Dr. Paul developed this fine flute technology which helps terminate unwanted cone energy. And the actual cone material isn't paper. Everyone says, oh, you still use paper cones. Not true. We use multi-fiber cones, yeah? ได้ครับก็คุณแม็กซ์นะครับกล่าวถึงว่าตัววัสดุของตัวขอบเนี่ยเราใช้เป็นตัวเทคโนโลยี 5 foot surround นะครับซึ่งเป็นรอยบากถ้าเราดูใกล้นะครับเราจะเห็นเป็นเทคโนโลยีเอกสิทธิ์ของฝ่ายเนี่ยตัวนี้จะช่วยสลายพลังงานส่วนเกินที่ไม่จำเป็นบนตรงนี้นะครับทำให้เสียงเนี่ยมีความสมจริงมากๆนะครับแล้วก็
ตัววัสดุนะครับใช้กลวยที่เป็นมัลติไฟเบอร์ไม่เหมือนกับ เขาบอกว่าหลายคนชอบคิดว่าเป็นกระดาษ กลวยกระดาษ ซึ่งตัวมัลติไฟเบอร์เนี่ยจะให้คุณภาพที่เหนือกว่าเยอะเลยนะฮะ So the advantage of a multi-fiber cone is it's like baking the perfect cake. It's the ingredients, it's the mixture, which is the secret, really. That is the key. This is what Dr. Paul understands how to get the exact mix of the multi-fiber correct. You know. เขาก็เปรียบเทียบเหมือนการทำเค้กให้เป็น perfect cake อะที่มันจะต้องฟูมาในแบบเชฟสวยไม่แตกเนื้อไม่ร่วนอะไรแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเขาบอกว่ามันเป็น secret มันคือความลับนั่นแหละแต่คือเขาก็บอกว่ามันคือทำมาจากวัสดุไหลซึ่งหลายคนมักพอเวลาได้ยินเสียงปุ๊บเราก็คิดว่าเป็นกระดาษซึ่งกระดาษมันให้ความยืดหยุ่นของเสียงได้สูงไงแต่ว่าเขาก็เปรียบเทียบบอกว่ามันไม่ใช่นะหลายคนมักจะเข้าใจผิดใช่ครับ So this is this is the most important part of the loudspeaker is the engine, the drive unit. We have a 75mm titanium compression driver. It's just, again, it looks like a traditional all loudspeaker. It's not. This is a Formula One racing car, but wrapped up in an old cabinet. So. If another analogy, I always use cars. If it was an Aston Martin, you would have James Bond's old DB5 to look at. Beautiful. But actually, it's a DB11. It's the latest model. It has all the latest technology. It has the bass tracks diffuser system underneath, which is controlling that low frequency energy as it exits the cabinet instead of the air or the bass just coming out in a random fashion. It actually controls that energy and turns that plane wave energy that comes straight down. น่าสนใจมากและเป็นเทคโนโลยีเอกสิทธิ์ เขาจะต้องเบสที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเบสเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องสลายของเขาออกมาคือลมนั่นเองนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นธรรมดาก็ปล่อยออกไปเฉยๆแต่ตัวนี้เขาบอกว่ามัน control เพราะเขามี bass trap อยู่ด้านในแต่นี่มันจะ control ในรูปแบบของลมที่หรือว่า exhaust ที่มันออกมาเนี่ยให้มันอยู่ในทรงของเขาเพื่อได้เอกลักษณ์ของเสียงตรงนี้นะครับแล้วระบายออก360องศาเลยนะไม่ใช่แค่พอร์ตกลางหลังมันจะมาแบบแผ่ออกมาใช่ครับถูกต้องครับ I am strong, but I'm not strong enough to pick this up. But in a moment, I'll get a little vintage 5, and then I will show you inside the bass tracks diffuser. You can actually see it's like a mountain. It's like a peak, like a cone, where the energy. เดี๋ยวลองดูอีกทีดีกว่า The energy dissipates, and that controls and the bass energy. What's interesting about the low frequencies of the bass energy, they have a real impact on how the rest of the loudspeaker works. So if you are controlling the foundations or the bass, it really gives the mid-range and the high-end frequencies a much easier time to perform at their best. It actually makes the whole loudspeaker breathe properly because you are controlling those low frequencies, which was always the problem in the past. It was always really the restriction of the point source drive unit. It only ever had one negative. It wasn't really a negative because they are, generally speaking, point source drive units are generally very good, but the limitation usually, always actually, is in the lower frequencies. So คือเขาบอกว่าไอ้ driver ที่คุมยากที่สุดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ low frequency ซึ่งหลายคนมักจะมองข้ามนะคือเขาบอกว่าถ้าเขาสามารถ control ไอ้ low frequency ตัวนี้ได้ไอ้ตัวที่ bass trap เราพูดถึงตะเกียบนะครับถ้าเราสามารถสลายตัวพลังตรงนั้นได้มันจะส่งผลให้กับ mid range นะครับแล้วก็Twitter ใช่ไหมครับให้มีเสียงคือมันจะ perform ต่างกันใช่ครับและนั่นคือจุดที่ยากนะครับเขาก็มองว่าเป็นจุดเสียแต่เขาก็ยังลังเลไว้มันมีทั้งผลดีและผลเสียแต่ว่าจุดที่จะทำให้มัน perfect หรือว่าสลายไอ้ตัวนี้ออกมาเพื่อให้ส่งผลให้กับ mid range หรือกับ Twitter ที่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับแล้วก็เป็นอะไรที่ลำโพงไฟเนี่ยทำได้สำเร็จครับ So the advantage, and there are huge advantages to a point source drive unit. The only real disadvantage is it is doing everything. So arguably its weakest area is the low frequencies. So Dr. Paul's development of the bass tracks diffuser system, a patented design by the way, so no one else, it's something that he developed, works in tandem or in harmony
with the isoflare drive unit. So together, you know, we think we have achieved perfection. It's not just what we think, you know. That The world over world. sells on this model, and the ครับ respect. ผมก็ถ้าเป็นทั้ง advantage แล้วก็ disadvantage advantage ของเขาก็คือเป็น driver ที่ perfection นะครับ ครับ ดีมาก ทรงรูปแบบ ครับ พัด เทคโนโลยีต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ พอยซอสโซแฟร์ อาจจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็ว่ากลับกลายเป็นว่าไอ้ driver ตัวนี้มันทำทุกอย่างถ้าคุณผู้ชมเห็นได้ไม่ว่าจะเป็น mid low หรือ high มันอยู่ในดอกเดียวกันเลยครับเพราะฉะนั้นเขาต้องมาพัฒนาที่ตัว bass bass track ใช่ไหม เทคโนโลยี เพื่อให้ทุกอย่าง bass track ทำงานเป็น harmony หรือว่า synchronize หรือว่า ครับ ร่วมกันได้ดี ถูกต้ นั่ อง นเองนะครับและมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เขาคิดคนเดียวแน่นอนเพราะว่ามีรางวัลที่ การันตี การันตีมาแล้ว และรางวัลทั่วโลกเลยนะ เขาใช้คำว่า love it คือรักมันเลย ชอบมากแล้วก็แน่นอนว่าเขาก็ขายดีเนาะน่า ขายดี น่าจะต้อง ครับ ขายดี ขายดี ได้ ครับ ใช่ไหมครับ ถูกต้อง แต่ว่า ครับ เดี๋ยวอาจจะต้องmove ไปถึงตัวซีรีส์5แล้วเพราะว่าเรา ครับ อยู่กับเขามาค่อนข้างสักพักแล้ว Mr. Mac anything you want to leave at the end like why we should pick the 12 Why you should pick why the 12? should pick the 12 The 12 isn't quite as good as the 15, but you will only get the best or the benefit of the 15 if you are using it in a slightly bigger room. yeah Honestly, if you are using the 15-inch in a room this size, the 12 will probably be just as good, possibly even better. better, You know, yeah. so it's a little bit like using the 5-inch model. You wouldn't use that in a very big room that's right because the room is everything it's a combination. yeah it's a combination I think the important thing that people need to understand. excuse me Yeah. this is the 5 This is the 5. This is the 5. This is the 5. ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมผมอยากให้เห็นเลยนะครับเดี๋ยวให้ There you go. So There this you is go. the 5 vintage 5 This is the All right. 5-inch, and you Yeah, can you talk actually about- see. I'll hold it, Thank you. I'll hold it. Okay. And you can see. I don't know if the camera can see inside. Okay. It's like Mount Fuji, or it's like you can see the bass tracks diffuser inside. So the air comes down the cabinet, hits the bass tracks diffuser, which turns the air. It's like the exhaust pipe of a car. Lots Yeah. of air comes out. Yeah. This diffuser turns that plane wave energy, which otherwise just comes straight out, hits, and it's a mess. Yeah. Like if you had a handful of stones and dropped them into a pool of water, it would be random, it would be a Yeah, mess. yeah. Whereas if you have one stone and you drop it into a still pool of water, the rings radiate out from that central point Okay. in an isotropic manner. That's the technical bit. But it controls the low frequency. And when you are controlling the low frequency, you are helping the other frequencies perform to their best. So it's a combination, it's the harmony of both these systems,ครับ all based in a structurally very solid cabinet. ครับผม You ตัวนี้ know? ก็อย่างที่เรา ครับ เรียนไปนะเดี๋ยวให้น้องอธิบายดีกว่านะเขาบอกว่าตัวนี้ก็มีตัวเนี่ยครับตัวสลายอยู่ด้านในนี่ก็ไม่รู้ว่าเขา ตัวนี้จะเห็นชัดนะ ตัวนี้ เท เห็ คน โน ชัด โล เล ยี ยนะ bass track ที่เขาบอก ธิบยไปลย นะว่าจะเป็นโคน ครับ และเป็นคล้ายๆกับภูเขา ภูเขา ที่ เมาส์ บ ฟู อก จิเลยนะภูเขาที่ญี่ เพ ปุ่น ราะฉะนั้นเสียงเบสเนี่ยจะ flow ใช่ นะแล้วก็ออกมาข้างหน้าและด้านข้าง ใช่ นะ ค ค รั รั บบ360อย่าง ครับ ที่ว่านะ ถูกต้องครับ เพราะว่าคือพอเวลาเขาสามารถสลายตัวเนี้ยได้ อือฮึ มันจะส่งผลให้ตัวอื่นเนี่ย mid range กับ Twitter ทำงานได้ ลงตัว ลงตัวมา ครั ก บ ยิ่งขึ้นนะซึ่งก็จริง ๆ ก็เป็นแนวคิดที่ค่อนข้าง โอ้โห แปลกใหม่ ใช้ ดีนะเพราะปกติเราจะเห็นพอร์ตที่ ดีนะ สลายออกไปนะครับแต่ ครับ ตัวนี้เขาให้ความสำคัญเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนมักคิดว่ามันง่ายนะจริงๆยากนะ ยากมากฮะ So the important point to note is the energy or the air actually comes out all around the speaker. So Yeah, in fact, 360, if you look here, this is just cloth, but it's actually completelyครับ open. ครับ Even at the back, that is open. ครับ It's all เปิด open. มาเลยนะ So เนี่ย the บอก360เนาะ so the entire bottom of the speaker is open เทคโนโลยี for the เดียวกัน bass เลยนะครับ diffuse ตัวใหญ่ diffuser นะ to ตัว work. นี้เป็น 5 12 นะครับแล้วก็ 10 นะครับแต่ว่ายังมีอีกโมเดลคือ 15 นะครับเมื่อกี้ผมถามว่าทำไมถึงจะต้องเลือก 12 เขาบอกว่ามันไม่ได้แปลว่าต้องเลือก 12 มันขึ้นอยู่กับว่าห้องเนี่ยมีขนาดใหญ่แค่ไหนใช่ไหมครับสมมุติถ้าเราเอา 12 มาใส่ในห้องนี้ซึ่งขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะ 12 เนี่ยฟังดีเท่า 15 เลยนะแต่ว่าถ้าห้องมันใหญ่ขึ้น ดีกว่า แต่ถ้าห้องมันใหญ่ขึ้น 15 แน่นอนมันส่งผลดีกว่าเพราะฉะนั้น แน่นอนฮะ ผมก็เลยบอกว่าห้องมันคือทุกสิ่งมิสเตอร์แม็กบอกว่ามันต้องทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าห้องคุณจะต้องดี
คุณต้องแมทชิ่งให้ได้นะครับ matching ให้ได้ ซึ่ง Audio Force รับหน้าที่นี้ ถูก แน่ ต้อง นอน ครับ นะครับก็ต้องไปสำรวจ ใช่ หน้างานกันหลังนะข ใช่ องแบบนี้เนาะ ถูก Mr. ต้อง Max ฮะ thank you for your time thank you for introducing us to the 12 10 5 and of course the 15 Yeah. right My pleasure. Anytime. thank you for having Thank you. oh man this is heavy ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ